Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Olemekezeka a Jeffrey Jeffrey kuti mulandireko msonkhano kuno kuchigwa mchindalendale mwamva gogo mwalandilira gogo wayika kale chuni chabwino chuni chokoma pitirizani. Chipani cha moyo eti? Chipani chikamalamula mboma chimakhala cha chiyani? Chotsutsa chimakhala cha chiyani? Chakufa. Tikugwirizana eti? Ndabweratu. Nangati mwakondwera kuti ndilankhule. Zikomo kwambiri. Choyamba ndipereke ulemu kwa inuyo mlembi wamkulu wa chipani chathu chokoma cha Malawi Congress Party, landirani ulemu bwana. A youth director athu, inunso muli achiwiri kwa nduna, landirani ulemu wanu. A shadow MP athu koma wowinawina, landirani ulemu wanu. RC athu Alex Show amene mufika Nkhotakota kwathu tikukunyadirani, landirani ulemu wanu. Mwachidule ma MP nonse komanso apati kunoko ndiye tizingoti nanga si kuno mwasankha wina eti, koma amene amayimira kunoko ngati a MP a Bandawe, landirani ulemu wanu. Akuluakulu a region, a district, constituency nonse landirani ulemu wanu. Mwachidule malinga ndi nthawi, ndiye tisanayambe msonkhano, chipani chilichonse chimakhala mchizimba chake, chimakhala ndi cha chizimba cha Kongeresi chibekera mwamba ati mukalephera apa tingotere dzanja ati. Ndiye ndifuna tipange kwacha wamphamvu kuti secretary general adziwe kuti kunoko mwamulandira. Kwacha! Sindikumva, simudayambe. A SG mukumva uku? Akuti sakumva. Dzanja mwamba. Kwacha! Kwacha! Dr. Chakwera! Dr. Chakwera! Ife tonse! Ife tonse! Tikavota eti? Azibale anga, ine kwathu nkunkhotakota. Nkhotakota ndi Dedza ndife amodzi chifukwa tili m'mbali mwa nyanja. Mwandimvetsetsa eti? Ndiye nkhani imene ndabwera nayo ineyo mafumu si yapatali ayi. Sekutembala kubwera chiyani? Kubwera chiyani? Ndiye ife tabwera kukupemphani kuti kunoko mutipatse mwana phungu komanso mumvoterenso Dr. Lazarus Chakwera pa mpando wa purezidenti. Inu anthu akuno muyenera munyadire, mumpatse mwana oti akagwire naye chiyani? Ntchito. Amayi ndi abambo, wina asabwere pano kunamizani. Kodi dzana anali m'boma? Mwafunse kuti adasiya chiyani ngati mjekete amtumi Grezelder akatengere. Ngati anayiwala jeketi ku State House anditume ine nkatengera nkapatse. Wonse amene akuti fitima umatukumuka ifitima anali kuti? Zinthu zidalaka ndipo mavuto ena amene mukuwaona chiyambi chake chinali boma la DPP. Ndipo zimene ndikuwuzani ineyo Grezelder, inuyo mukhulupirire chifukwa ndinali kuti? Ndinali kuti? Ndinazindikira, nasonkheza mphika weni wake pandisonkheze wathu. Ndiye ndifuna ndauza DPP, ndifuna ndauza UTM, ndifuna ndauza PP, ngati akuti iwowo kutumikira Chakwera kwayipira, koma ife Amalawi tidzamtumikira Chakwera mpaka awinenso. Ndikuuzeni amayi, dzana ndi dzulo ena ake akakhala kuchita misonkhano ndiumanena kuti akuti youth director wawotu wa DPP Chisale akuti ineyo akatenga boma Mutharika muzikaona ine, ndiye kuti akalamula Mutharika, akalamula Chisale. Ndiye kuti pali nzeru? Ifetu wathu Chakwera timamtulutsa, amabwera ukatani, ukalankhula. Sangalamule wina ifati Chakwera ali ndiye zimene akumachita zija zomasimbwa apolisi kumaopseza, kumaopseza anthu. Kodi atatenga boma, Amalawi tikakhala pa mtendere? Ndani funa nimuuze kuti basopu kumene ali, chifukwa boma ili satani, boma ili satani. Mwayamba kale, mwayamba kale, mwayamba kale, kunjejemera, mwayamba kale. Kwacha! Mukudziwa chimene satengera boma ili? Tera amene akutaya nthawi, amene ali ni voti umene akuti akavotera Mutharika, ndifuna tikuzeni mawu awa. 1, kumwerako adawanamiza wanthu kuti asalembetse chifukwa amachita mantha kuti chipani atani, azawabera kale, pamene anali mantha. Chachiwiri chimene sawinira, kumeneko kuli Nankhumwa ballot paper, kuli Kabambe ballot paper, a Mutharika ballot paper. Hey! Angawine? Komanso anthunso sanataninso, ndi awinira pati? Mafumu, katulutseni wanthu Sekutembala apita akatani. Komanso tikuthokozeni, Dedza inalembetsa bwino kwambiri. A secretary general, mwauze bwana abwere ku mafumu adzapereke bonus. Anthu adalembetsa bwino. Kwacha! Mawu ena amene afuna ndikuwuzeni, mukamakavota timafuna chitukuko, ndipo pali zinthu zina kunoko zimakudutsani, zimakudutsani, sizimabwera. Zinthu zimangopita dera limodzi. Koma lero Achakwera sakusankha dera lina lililonse, komanso sakusankhanso district. Kwacha! Kwacha! Achakwera akupereka zitukuko, Achakwera akupanga misewu, akumanga masukulu. Kwacha! Kwacha! Dona Chakwera, Dona Chakwera! Kodi inu, ine ndinali ku DPP itu, ndinali kuti ine namene ndinali ndani, mulembi wa DPP zonse, ndipo ine ndinali secretary general zonse. Amataka phikaphika 3 quarter nkumapita uku, quarter nkumabwera Central Region. Ine ndikuzitani? Mama wasipa kutoba kulubako. Yellow mama une kulubako. Kwacha! Kwacha! Wasanga mawa different. Kwacha! Ndiye ndifuna ndikuwuzeni mawu yawo. Ngati munali ndi phungu kunoko samapezeka, panopa sankhani wanu wakuno. Kwacha! Kwacha! Mukudziwanana kuti kuti mukasankha phungu namene makatenga cha kubweretsa kuti ndiye mfutu ni president phungu mfutu mphungu eti. Ndiye ngati phungu sanachite bwino, mpatsani mwana amene akatenga zitukuko kwa president ubwera kuti. Kwacha mwanipesetseti kodi a president angaziwe kuti inu muli ndi njala? A president angaziwe kuti kulibe sukulu? Angaziwe kuti kulibe chitsime? Amadziwa ndani? Ndiye sankhani mwanzeru president, mpatseni mwana amene akagwira chiyani. Mwasankha kale eti? Koma Chakwera mukampatsa voti eti? Alibe futu eti? Amene akudziwa kuti voti ya Chakwera, dzanja mwamba, dzanja mwamba, voti ya Chakwera. Zikomo kwambiri. Chairman olemekezeka Overstone Kondowe, igwani m'bwalo achimwene. Ife okunyadirani Malawi Congress Party timangoti kamzungu kathu. Chaya mnyamata. Kwacha! Kwacha! Dr. Lazarus Chakwera! Dr. Lazarus Chakwera! Ife tonse! Ulemu wanu bwana SG, ulemu wanunso bwana RC, komanso ulemu wanu ma MP anzanga amene tabwera kuno ku Golomoti kuti tikacheze ndi abale, abambo, amayi komanso mafumu akuno. Ine ndikuyimirira pano kuchokera ku Nkhotakota ngati MP wa ku Nkhotakota, MP woyamba mbiri ya dziko la Malawi wa khungu la chialubino. Boma lake ndi limeneli la Malawi Congress Party. Mukukumbukira zomwe zimachitika mzaka za m'mbuyomu? 2021 ndinabwera kunoko kutaphedwa mzathu Fletcher Masina ku Chigodi apo. Anthu achialubino dziko lino silimakhala ngati lawo ayi, amaphedwa ngati nkhuku masana ndi usiku amaphedwa. Koma zonsezi a president athu atangofika pa udindo ananena kuti zimenezo sizichitikanso mu dziko lathu la Malawi lino. Zikuchitika? Zikuchitika? Nthawi imene ija panalibe anthu amene anali khungu la chialubino amapatsidwa maudindo ku chipani ngakhale mboma. Lero lino sizikuchitika. Kulibe phungu wa chialubino muno Malawi, kulibe apolisi achialubino muno Malawi, kulibe aphunzitsi achialubino muno Malawi, nanga manesi mulibe? Nthawi imene ija chipani chimene chida cha nkhanza cha tsankho, even anthu aulumali samapatsidwa mwayi wa ngongole umene atchula ababa Malondera, koma pano sizikuchitika zimenezo. Nchifukwa ndabwera pano ine pokumbukira imfa ya Fletcher Masina pamusi pomwepo apa ataphedwa ngati nkhuku, kukupemphani anthu akuno ku Golomoti, chonde chonde, nachonderera ndipo nagwada, tisabwerezenso kutenga chipani chokupha anthu chibwerenso dziko lathu. Ndekuti sikulikonda dziko la Malawi. Amayi, mukhoza kubereka mwana wa chialubino, abambo muli apa mukhoza kubereka mwana wa chialubino. Ni zoona kuti tibwerenso DPP iziphanso anthu muno? Ni zoona kuti anthu aziphedwa? Ndiye ndikukupemphani m'malo mwa chipani cha Malawi Congress Party, ndikukupemphani m'malo mwa Dr. Lazarus Chakwera, ndikukupemphani m'malo mwa SG ndi wonse adindo ali uku, tisalole kuti anthu achialubino aphedwenso muno Malawi pololera kuti chipani chija nthawi ija amaphedwa chibwerenso mdziko lathu lino. Tisalole ngakhale pang'ono pomwe. Ndikukupemphani muzisomo za Mulungu, tiyeni tigwirane manja pa September pano, tisalole mchitidwe umene uja ubwerenso mdziko muno. Anthu okwana 164 anamwalira opanda chifukwa. Sindikufunanso zangati zimenezi. Pempho la ine ndi limenelo. Mulungu akudalitseni komanso adalitse Dr. Lazarus Chakwera. Zikomo. Anthu alandire kuti apulumukire m'madimba ayambira chigawo chino. Kuti anthu athandizike ku njala imene yagwa kuno. Tili nawo malo amene titati tichite bwino winter cropping, ndiye kuti tichepetsa ululu wa njala umene ukuonekeratu dera lino. A President Dr Lazarus McCarthy Chakwera andituma ndikudziwitseni, gogo Senior Chief Dr Kachindamoto, mafumu onse muli apa, ndikudziwitseni kunena kuti winter cropping ayika kale m'bajeti, cholinga osati kuno kokha koma dziko lonse la Malawi. Taona ndithu kuti pali kuthekera kwakukulu konena kuti titati tichilimike pa winter cropping. Tikati winter cropping, ndiye kuti kamvula kaja kamabwera kaja kamawaza mu June, mu July, kamene kamathandizidwa ndi amene ali mphepete mwa madzi, amene waja amatha kukolola zinthu zina zimene zimathandiza kuti njala ichepe. Komanso a President Dr Lazarus McCarthy Chakwera andituma kuti ndikutsimikizireni kuti kuno chimanga m'ma ADMARC imene chimasowa, agula chimanga kuchokera ku Tanzania. Kuyambira Lachiwiri sabata ino unkuja uno, chimanga chiyamba kupezeka m'ma ADMARC depot ochuluka kuno, cholinga tigule chimanga pa mtengo otani kodi? Otsika. Ndifuna ndinene mobwereza, sikuno kokha, kumtakataka, ku Golomoti, chimanga chimenecho chabwera kuti chichepetse ululu umene Amalawi akumana nawo. Ndiye chimanga chimenechi chikulowa m'ma ADMARC monse ndi cholinga kuti ululu umenewu uchepe. Mwa ichi ndikupempheni mafumu muli apo, komanso ndipemphe Senior Chief Dr Kachindamoto ndi mafumu akuluakulu onse, gwirani ntchito ndi mwana wanu Robert, yendani monse. Mavenda amene akumagula chimanga kuti azizuza Malawi, chonde asatenge nawo gawo kuno. Chimanga chimene chikubwera ndi chimanga cha anthu awa. Robert, tayamika Mulungu kuti Ambuye wakusankha kuno, komanso anthu awa akudalira kuti tigwire nawe ntchito limodzi kutukula dziko la Malawi pamodzi ndi makhansala. Ndaona kuti anthu ana mama mmamukonda uyu eti, moti adzawina uyu eti? Zikomo kwambiri. Chimene chimafunika, mwana tikamsankha, aja munapikisana nawo ma primary mukakhalapo anthu 6, 7, ndiye kuti nzachidziwikire owina ndi ngati kodi? Mmodzi. Ndiye ena amabwera ku chipani kuti adzapikisane nawo ku ma primary. Ma primary ayenda bwinobwino, inu munayeserako kupezako mavoti, koma ochuluka anabwera kwa Robert. Ndiye tiyeni timpatse support Robert. Izi zomati munthu ukaluza ma primary nkumati ndiyima pandekha, kumakhala kugawa mavoti achipani. Ndipo ndifuna ndinene pano kwa amene mwachita kale ma primary ndi amene muzichita ma primary, Malawi Congress Party ilibe phungu payekha. Olo akugawireni nsalu ya Kongeresi, koma ngati asakuyimira tambala wakuda, amenenso wa chipani cha Malawi Congress Party. Komanso muchatimanena nthawi zambiri, munthu amafunika azilumikizana ndi azache. Munthu akanena kuti ndi wa independent, ndoti amachita zayekha, mmene wadzukira ku nyumba kwake azingopanga ziti. Tikamati ukhale mchipani, timatanthauza kuti iweyo pamodzi ndi anzako, pamodzi ndi apurezidenti achipanicho amene ali Achakwera, muthandizane kuthana ndi mavuto amene akuchitika kudera. Ndiye kuti payekha munthu sangatani kodi? Sangakwanitse. Tsono akamabwera kumati ndima pandekha, ndima pandekha, ndikapempha chitukuko, aa, amenewo amagawa mavoti. Robert, Mulungu akudalitse. Zikomo kwambiri. Amayi ndi abambo, ndifuna ndiyankhule mawu atatu, zija tipitiriza. Mawu atatu amene ndafuna, choyamba ndikuyamikireni. Ndamva kuti mafumu abwera mammawa mutamva za msonkhano, komanso si mafumu okha, achinyamata ochuluka mwabwera mammawa mutamva za msonkhano. Mwaonetsa chikondi cha Chakwera ndi chipani cha Malawi Congress Party. Ndikufotokozerenipo zinthu zingapo zimene Achakwera ayika m'bajeti imene yaperekedwa sabata yatha ndi Honorable Simplex Chithyola, nduna ya zachuma. Choyamba muzindikire ichi: dziko la Malawi kuti lipite patsogolo, lipita patsogolo ngati wina aliyense atengepo gawo kumatukula dziko lake. Pachifukwa chimenechi aliyense amayena kuti mbajeti muja Azisuzumiridwamo. Ndiye kusuzumira koyamba naku: a President Dr Lazarus Makafe Chakwera, tayang'anani kuno, tayang'anani kuno anyamata inu, tayang'anani kuno atsikana inu. A President Dr Lazarus Makafe Chakwera akumbukira kwambiri nkhani za ulimi. Ulimi umathandiza kuti njala mdziko ithe, komanso umathandiza kunena kuti chitukuko chipite patsogolo, inuyo mawanja wanu atukuke. Ndiye ayika ulimi m'magawo osiyanasiyana. Alipo wena apa amene mwanokha simungakwanitse kugula thumba la fetereza. Nkhani yabwino ndiyonena kuti aChakwera awonjezera chiwerengero cha anthu oti agule fetereza wotsika mtengo, zimene zithandize kuti wina aliyense atenge gawo pa ulimi, chakudya chipezeke. China chofunika kwambiri nchonena kuti ochulukanso a inu pano muli nkuthekera kumene mungakwanitse kumalima mayekala ochulukirapo. Sound down, please. Zingathandize kunena kuti mukhalako ndi mayekala ochulukirapo. Mayekala amenewo aChakwera akuti mwagwiritse ntchito potenga ngongole za NEEF za ulimi. Ayambapo chaka chimenechi, anthu oposa 46,000 dziko la Malawi athandizidwa kulandira ngongole zimenezi, kuti mayekala anu ochepa amene muli nawo mukwanitse kutenga ngongole za ulimi. Ndiye chosangalatsa kwambiri, chaka chimenechi awonjezera mayina ndi cholinga kuti wina aliyense amene ali nkuthekera kwakukulu atengepo gawo. Kumbali ya ulimi yemweyi, apatulaponso alimi amene anali ang'onoang'ono koma ali ndi minda ikuluikulu, amene angathe kutenga ngongolenso zochuluka. Chaka chatha anafikira alimi 847 amene minda yawo anawapatsa ngongole zikuluzikulu. Chaka chino aChakwera afuna kuti apitirize kuti alimi amenewo akhale ochuluka. Pachifukwa chimenechi, ndiye kuti njala ija tiyesetsa kuthana nayo. Koma kukoma kwa aChakwera ndi uku: pamene akutukula ulimi wa kumudzi, aChakwera kuonetsetsa kuti mitengo imene muziti mkakolola zokolola zanu muzikagulitsa pa mtengo wachani kodi? Wabwino. Amene amalima fodya ndikumagulitsa 80 cents, lero angathe kunena kuti, "Ah, mutsogoleri wa aChakwera ndaona kuti fodya ndi business yeniyeni," chifukwa agulitsa fodya pa $3, ena mpakana $4. Ndiye kuti thumba kapena ti belo la fodya amaligulitsa ena 700,000, ena 800,000. Mbuyomu alimi amalira ku auction floors. Uthenga wabwino chaka chino, amene mukumva pano ndi amene mukutimvera pa wireless yakanema, aChakwera fodya wanu akuti musampereke ku mavenda. Achakwera fodya wanu akuti musampereke ku mavenda. Muonetsetse kuti fodya wanu atetezedwe ndi cholinga mupeze ndalama zochulukirapo. Chinthu china chimene aChakwera achika m'bajeti ndi kugula mtedza, soya pa mtengo wabwino. Achakwera akunena kuti, mafumu muli apo, ena akulowa m'midzi nkumafuna kugulani soya pano, ena akuperekeratu ndalama kuti akadzacha soya ndiye kuti mudzapatse pa mtengo wotchipa. Chonde musalole, amenewo akufuna kukwatuleni. Achakwera ayika ndondomeko zabwino zokuti soya uja DPP amamugula pa 100 kwacha, iwo akugula pa 2000 chakuti kwacha. Chaka chino afike olo 3000 pa kilo, cholinga munthu wakumudzi athandizidwe. Zimenezi aChakwera apanga osati ku soya yekha. Chimanga chimene ngati wagulitsa chimanga, mbuyomu umagulitsa matumba 7 kuti ukagule thumba la fetereza. Lero chimanga matumba 2 ungathe kugula thumba la chani kodi? Fetereza. Awiri, atatu kukwanitsa kugula fetereza. Chifukwa cha ichi, musalole amene mupeze kachimanga kuti wina akukwatuleni chimanga. Ayi, chimanga chanu chisungeni. Ena akubwera pano kumakupatsani ndalama, "Iyi mukakolola mundipatse." Mafumu amenewo simalonda. Onetsetsani mwateteze anthu awa, onetsetsani anthu awatetezeke ndi cholinga kuti mitengo imene aChakwera ayika iwapindulire. Izo ndi nkhani za ulimi. Ndalama, wina aliyense, President sapereka ndalama mnyumba mwa munthu. A President amapereka ndalama potukula alimi, powapatsa mitengo yabwino. Chinthu china chimene apanga aChakwera ndi nkhani ya misewu. Msewu uwu umachoka ku Balaka. mpakana ukafika ku Nkhata Bay, umatchedwa kuti M5. Maboma onse anabwera m'mbuyomo amatinamiza za msewu, adzakonza msewu, adzakonza msewu. Ndi woonongeka ndipo omvetsa chisoni, moti anakakhala kuti maboma onse anali m'mbuyomo anayamba msewu uwu mmene ayambira aChakwera paka Phatenga kumapita uko, ndiye kuti bwezi msewu utatha. Koma aChakwera kuti msadandaule, farm budget imeneyi ayikamo ndalama za msewu umenewu, cholinga contractor wina ayambire apo adzipita uku, wina ayambire kwa Kaphatenga kumapita uku. Zimenezizi aja anali mbuyowa sanachite. Mukamapita msewu mukalumikiza pa Balaka kumapita mpaka na kuZomba, aChakwera ayamba kale contractor, ndikunena pano akuchita mobilize kuti akakhale pa site, ayambe msewu wabwino odutsa ku Msipe mpaka na ku Balaka. Izo ndi zitukuko zimene aChakwera ayikamo mpaka na ukafika ku Zomba, kuti anthu akhale ndi msewu wabwino. Mukapita ku Zombako, mukapita ku Machinga, anthu kumeneko amanamizidwa chaka ndi chaka, "Tikumangirani msewu, tikumangirani msewu." Palibe anamangako msewu. Msewu umeneyo wayamba mu boma la Chakwera. Ndinanenanso dzulo, msewu wofunika kwambiri umene umabweretsa mafuta, umene umabweretsa zinthu zambiri zimene timakhala nazo kuno ku Malawi, msewu umachoka ku Kalonga mpaka ukafika ku Lilongwe. Achakwera ayika ma contractors atatu. KuDowa ndi kuKasungu kuli contractor, ku Agenda kuli contractor, ku Rumphi, ku Kacheche, Chiweta kuli contractor. Akufuna msewu umenewu uthe mwachangu. Misewu ina imene apanga aChakwera ndi ing'onoing'ono, sindingakwanitse kutchula yonse, koma mudziwe kuti aChakwera ayika maziko odalirika kwambiri pa misewu dziko lonse la Malawi. Chimene chikukoma ndi ichi, mvetserani. Mapurezidenti ena aja amati akatenga ulamuliro amangoyang'ana mbali yakwawo ndi amasankha, pamene aChakwera agona ngati mzimayi wobereka mapasa, wina ayamweko, winanso atani kodi? Ayamweko. President wa dziko adzikonda mtundu wonse wa dziko la chani kodi? La Malawi. Achakwera mukapita ku Msanje ayamba njanje komanso msewu, mukapita ku Lilongwe kuli misewu, mukapita ku Zomba kuli misewu. Dzulo nanena momveka bwino, ngakhale kwawo kwapita Mutharika ku Thyolo, aChakwera umanga stadium komanso ofesi ya DC yapamwamba. Mukapita, mukabwera, pena paliponse muona kuti aChakwera akuchita zitukuko zodalirika. Mukapita ku capital city ku Lilongwe, ndiye mukapeza misewu yapamwamba imene sidabwerepo dziko lonse la chani kodi? Lapansi. Kwathu kuno, kwathu kuno nkoyamba kuti misewu yapamwamba imene amanga aChakwera ikhalemo. Zonsezi ena aja amakanika. Ndifuna ndipite ku nkhani ya maphunziro. Ambiri a inu apa wana wanu amadalira maphunziro. Pano pa sukulu panamangidwa timabuloko tiwiri, sekondari ina ndiyo ili apoyo pa mtunda apo. Zimenezi akumanga ndi aChakwera. Koma sikuno kokha, primary school iliyonse kuno ku Golomoti, ku Mtakataka komanso Dedza yonse pamodzi ndi dziko lonse la Malawi, aChakwera akumanga ma school block oposa 11,000, cholinga mwana asaphunzire pachani kodi? Pamtengo. Izizi akupanga fa adalonjeza ku mtundu wa Malawi. Ena akamanena kuti aChakwera sadakwanitse zimene adalonjeza, limenelo limakhala bodza. China ndinanena dzulo kuno, ndinenanso chifukwa nzofunika. Mwachisomo mafumu muli apa, mmatha kukhala ndi mwana amene wapita ku university. University nthawi yaKamuzu idali yaulere, komanso idali yokuti china chilichonse chidalipo, chiwerengero chili chochepa. University ana adachuluka, kudayamba fees kuti ana azilipira fees. Nthawi ya DPP amalipirira wana 7000 dziko lonse la Malawi, ndipo ana ambiri amphawi amasiyidwa, samalipidwa fees. Lero aChakwera akulipirira wana oposa 30,000 dziko lonse la Malawi, ndipo chaka chatha ana amene adatsala adali ochepa kwambiri, chifukwa ambiri, ndikunena ma university aboma, sindikunena private universities, koma ma university achani kodi? Aboma. Izizi mumvetse, mtima wa Chakwera ayika pa maphunziro. Ndiye mukapita ku sukuluko, aphunzitsi aja amaphunzitsa wana anu aja anatenga zaka zambiri asanakwezedwe. Kuti alandire promotion mphunzitsi chinali chitonzo. Ngati walandira promotion mphunzitsi, walandira promotion mu nthawi ya utsogoleri wa Chakwera, kuwaganizira aphunzitsi. Komanso sizokhazo, aonetsetsa kuti mphunzitsi azilandira ndalama zake pa nthawi imene amayenera kulandira chani kodi? Ndalama. Mbuyomo mphunzitsi amanyozedwa. Chinthu china chimene apanga a Chakwera ndi nkhani za umoyo. Pakati apa amanena a Chakwera kuti ndimanga ma health post oposa 900 ndipo tikuvomera kuti sitinakwanitse kumanga ma health post okwana 900 koma kudzafika tsiku la lero a Chakwera amanga zipatala zing'onozing'ono zoposa 120 zimene akupitirirabe zimene cholinga chake nchoti anthu athandizike, azimayi azitha kuchilira pafupi komanso ana akadwala adzilandira mankhwala mosatani kodi mosavuta. Zimenezo akupanga a Chakwera ndi cholinga chokwaniritsa zimene adanena. Ndimafuna ndinenepo mawu awa. Akumabwera wena lero adakhalako a president akumanena nkumanena mabodza kuti iwowo akakhala president adzayambitsa maphunziro aulere a sekondale. Chonsecho upulezidentiwo adakhalapo. Kodi nchifukwa chani nthawi imene adali a pulezidenti sadayambitse zimenezo? Mudziwe izi, sibwino kulonjeza wanthu zimene sungatani kodi? Sungakwanitse. Komanso a Malawi adachenjera. Nde tikamanena kuti Peter Mutharika sadzalamuliranso dziko la Malawi chifukwa ngati dziko la Malawi lidabwerera mmbuyo, lidabwerera kwambiri mmbuyo mu ulamuliro wa Peter Mutharika. Ndipo ine ndimanena monenetsa kuti bolanso achimwene ake a Bingu adayesetsa. Ndimatero. Kaya ndimalakwitsa mundikonze ndi inuyo. Koma ndimati ndikayang'ana ndimati bolako Bingu adatani kodi? Adayesetsa. Koma iwowo atabwera pakati apa dziko lidapita pansi, dziko lidabwerera, palibe chazeru chimene angapangenso. Ndiye pakuti Jeff anafunsa kuti adayiwala chani ku State House. Jeff, ndi nkhani yomwe ija yonena kuti iwowo banja lawo basi ndi azikhala president. Achimwene a president, iwowo a president, abwererenso iwo adzakhalenso a president. Chakumagazi ndi ufumu wokha pa dziko la Malawi. Chakumagazi ndi chani kodi? Ufumu wokha. Sizingatheke kuti munthu anali president mchimwene wako, iwe ukhalanso president, kenako ukhalakhala inenso ndibwerenso president ayi. Mulungu sangalakwitse kupatsa amalawi ochuluka dziko la Malawi. Tiyeni tionetsetse kuti anthu amabodza ngati amenewa titsawamvere. Bodza lawo limene akumanena, akumanena kuti andikabwera ndidzatchipitsa zinthu. Ndiye ndikuuzeni, chiyambi cha kukwera kwa zinthu zakwera bwanji? Ataona anthu akunena kuti oh, anthu awa sitiyatha, anakhala pansi muja ananena na president nkumanena kuti ashuga amene amapangidwa kuno ku Malawi amene safunika forex timamulima pompa pa Dwangwa nkukamubisa mma shop ma warehouse anthu nkutsegula nkupeza kuti sugar mulibe koma nkulowa ma warehouse kupeza kuti sugar wambirimbiri cholinga sugar akasowa mu shop adziti wasowetsa sugar ndi ndani? Chakwera. Komanso akasowa sugar azikweza chani kodi? Mtengo. Sugar opangidwa konkuno. Nde akakhalakhala pansi nkumana tiyeni tipange chakuti tiyeni tipange chakuti akuti cholinga amalawi mukwiye Kuti mukakwiya muwavoterenso iwowo. Ine ndifuna ndinene pano momveka bwino. Mwambo wa chi Malawi, maliro akatuluka pa siwa satani kodi? Sabwerera. Mabodza amene akumapanga ndi onena kuti adulitse zinthu, akadulitsa zinthu ati Chakwera walephera. Ndiye Chakwera ananena kuti wina aliyense amene azunze Amalawi ndithana naye. Atangonena mawu amenewo taona zinthu zayamba kutani? Kutsika. Dola yayamba kutani? Kutsika. Chifukwa chiyani? Nduna za boma zitapita zapeza kuti katundu wambiri amene amabisira Amalawi alimo koma ngoti ati kuli masankho ayipise dzina la Chakwera. Ndikupempheni inu Amalawi amene mukumvera wailesi komanso amene mukuonera pa TV kuti anthu awa cholinga chawo nchokuti inuyo mumve kuwawa. Osati Chakwera amve kuwawa. Omva kuwawa kwenikweni ndi inuyo amene mmapita ku msika. Inu ndi amene mmamva kuwawa. Tsono ngati akupanga zimenezi akukonda Amalawi ngati? Akuzunza mtundu wa ndani kodi? Amalawi. Ndiye ine ndimakhulupirira mawu a Mulungu. Mawu a Mulungu amanena momveka bwino. Buku la Chivumbulutso 3 vesi ya 7 akuti Mulungu akatseka chitseko palibe amatani kodi? Amatsekula. Ndipo akatsekula chitseko palibe amatani kodi? Amatseka. Muja amalira Overstone apa kuti anyamata achialubino, amayi achialubino anaphedwa dziko lonse la Malawi. Mizimu 174 imene idamwalira nthawi ya dpp ya chialubino, mizimu imene ija idakatseka chitseko cha dpp kumwamba. Ndipo mizimu imene ija olo atatani sangabwerenso m'boma. Ndiye muone zimene akumapanga tsopano. Akumatuma wanthu. Ine ndinanena dzulo kuti yayi, kukalamba si nkhani. Tikuvomera kuti Peter Mutharika wakula, koma ineyo sindikunena kuti sitikamvotera foti ngwamkulu ayi, sitikamvotera foti ngolephera, sitikamvotera foti adazunza mtundu wa Malawi, sitikamvotera foti adasokoneza chuma cha dziko. Muulamuliro wa Peter Mutharika ndi uja adanena kuti 145 miliyoni tifuna tikabweze, tinayitenga molakwika kwa mmwenye. Musamayiwala Malawi. Ndi muulamuliro wa Peter Mutharika mu nthawi ya njala adanena kuti mukadye ziwala. Musamayiwale. Anthu akudandaula za njala, akuti iyayi, musadandaule, ziwala zilipo, kadyeni. Nde munthu ngati ameneyo sangabwere lero kumati akapulumutsa mtundu wa Malawi. Ndi muulamuliro wa chipani cha DPP anthu 21 adamwalira kuja ku Mzuzu tsiku limodzi chifukwa chopanga ma demonstrations. Ndi muulamuliro wa chipani cha DPP umene adayikitsa quota system kuti wana azisankhidwa malingana ndi imene kakomiti kena kaganizira, osati nzeru za mwana. Ndi muulamuliro wa chipani cha DPP umene udapangitsa kuti anthu okha a chigawo chimodzi azikhala anthu osankhika, anthu a zigawo zina asamasankhike. Kwacha! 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 Dr. Chakwera! Ndimafuna ndiyathokoze mabishopu akatolika. Kalata tayiona, ndipo ine ndinati, ah, mwina pakuti ndi ulaliki sitimayankha, ndipo sitingayankhe. Kalata ija ndi ulaliki, mwanena za anthu oyenera pa mpando wa utsogoleri. Tsono ife tumati tikaona pa Chakwera zonse tikuchonga. Dziko la Malawi litakumana ndi muliri wa COVID kwa zaka 2, nduna kumwalira, mafumu kumwalira, aphungu kumwalira, mafakitale kutseka, ndi Chakwera yekhayo anapirira kuti dziko lizipitabe pachani, patsogolo. Mukafuna mtsogoleri wopirira nthawi ya mavuto, mwampeza mwa Chakwera. Ndipo dziko linakumana ndi Cyclone Freddy, kunamwalira anthu oposa 1000. Mtsogoleri amene adatuluka kakhala ndi anthu kumudzi nkumapatsa chakudya nkumathandiza ndi Chakwera. Ena onsewo adakhala pansi. Mwa ife Chakwera tampeza. Mukakamba zothana ndi katangale, ngati pali president amene amati akangomva kuti uyu wakhudzika ndi zakatangale, amati achimwene imani kaye mufufuzidwe. Nduna za boma zimene amaziyimitsa, akuluakulu ogwira ntchito za boma amawatani kodi, amawayimitsa. Zimenezi ndiye kuti president ngothana ndi chani kodi, katangale. Akuti tipeze munthu wokonda dziko lonse la chani kodi, la Malawi. Mukapita mu kabineti ya Chakwera kuli nduna zakumwera, nduna za chigawo chapakati, komanso nduna za chigawo cha chani kodi, chakumpoto. Mukapita mmene achakwera amasankhira mipando yawo, mukapeza ulo azimayi amene inspector general wa polisi mzimayi, speaker wa nyumba ya malamulo mzimayi. Mukapita mukaona kuti azimayi ali ndi mipando yabwino yabwino mboma, ndipo ulamuliro wabwino ukuyenda. Komanso president azidzichepetsa. Chikhalire na Achakwera president chaka ndi chaka amapita ku parliament kukayankha mafunso. Mbuyo mosemu kunalibe president okayankha chani kodi, mafunso. Timaonera DVD ife, amajambulira ku State House nkutipatsa DVD ife nkumamvera. Akuti kuopa mafunso a parliament. Chakwera chikhalire ni president amalemekeza malamulo a dziko. Mumafuna munthu wolemekeza malamulo a dziko, munthu wolemekeza malamulo a dziko ndi Chakwera. Amapita ku parliament katatu pa chaka, hola mtukwane, hola mnyoze. Pomaliza mumafuna munthu wolemekeza mtundu wa Malawi. Inu munamumvapo Chakwera akutukwana? Ife tamvapo mapurezidenti akuti ndikunyenyani nyenyani. Munamumvapo Chakwera kuti anyenya munthu? Ife ndingasankhe munthu wonyenya munthu? Komanso purezidenti wabodza zoona azikanika kansala kuyenda wapasi pa njinga. Wina angamabwererero nkumata ndikadzakhala purezidenti ndidzayenda wapasi popita ku ntchito. Awanamiza ndani? Nde Malawi wake wa chaka chino basi munthu wamkulukulu umanama, ine ndidzasamala chuma cha boma, ndidzayenda pasi. Ndi akatolika akuti safuna purezidenti wabodza, afuna purezidenti woona chani kodi, mtima. Simungaime Chakwera, mwachepa inuyo. Simungaime Chakwera, mwachepa. Simungaime. Zikomo kwambiri DJ. Nde aja aja ndi ulaliki, ife tangotengamo zimene zikutikhudza. Fana ti president, nde ife ndili naye wathu president. Ukafika pa msika ukagulitsa tomato wako, akakhala wabwino suvutika nkunenerera, koma ngati tomato wako yamba kuda mkati, umati ah, uyu ndiye zitivuta uyu, akasitomala ngolimba atu, musamuone panjapo, ngolimba uyu, zithaphwi zenizeni. Koma ife Chakwera wathu wapolipoli, wabwinobwino, opanda mbiri zoyipa, president opanda tsankho, olemekeza mafumu. Lero mafumu akupempha kuti kodi nanga mbajeti mwayikamo chani? Achakwera, ndiunena pano, mbajeti akonza mafumu onse amene asanali pa mswahala 20,000 akuyikani pa mswahala kuyambira April uno. Komanso malipiro wanu awakwezanso Achakwera. Achakwera alemekeza mafumu athu. Munatero funso lanu, kodi mafumu chilimo cha ife nchiyani? Ayika mafumu atsopano 20,000 kuti akhale pa mswahala, komanso kaja amalandira ka honoraria akachita ndithu kuti hehe, cholinga kuti mafumuwa athandizike. Pomaliza, iweyo ngati Mmalawi, akabwera munthu kuno kudzanena kuti uchite ndale zachiwawa, ine ngati secretary general wa chipani cha Malawi Congress Party, nonse anyamata amene muli kuno, chiwawa ayi. Ndikamva za chiwawa cha Malawi Congress Party, ineyo ndamene ndiyambe kupatsani discipline anyamata a MCP. Sindilola kuti, chifukwa timu yoluza ndimene imaponda. Munthu akamagenda ndekuti ndewu akutani ameneyo? Akuluza. Tsono ife ndewu sitikuluzayi. Zonse zikuchitikazi, ndinanena dzulo, ili ngati filimu. Ngati mudaonerapo filimu, actor samafa, actor amangokhala nkumatani kodi? Kumaona. Ndekuti ife tikudziwa kuti Peter Mutharika timamudziwa, Kabambe timamudziwa, ndi uja amalandira 28 miliyoni, tonse tikulandira mathuwu kumapita kumusiku. Ndelero sangauza Amalawi kuti nimakonda Amalawi. Aa, mwakonda liti Amalawi? Pali zambiri tikambe kutsogoloko. Nde aja ni mafilimu oti tidatani kale, amene aja tidaonera kale. Akakhala masteni tidaonera kalenso filimu yawo, tidayamba mpana kuitani. Aliyense amene akuti ayima ndi Achakwera, filimu yawo tidayitani kodi? Tidayionera. Actor sakufayi. Nde iwe usapange chiwawa, ulemekeze malamulo a dziko. Democracy imalola zipani zotani? Zosiyana, wina wa chipani china, wina wa chipani china. Usakhale ndi mtima wogenda mwala mzako kapena chikwanje kummenya mzako, kukhetsa magazi a mzako chifukwa cha ndale, ayi. Uli naye iweyo wa Kongeresi wako President Dr Lazarus McCarthy Chakwera, ndipo wina afune asafune, Achakwera mboma apitirira mpaka na 2030. Wo kazumveka kaya. Chimene tichite ndi angati munalembetsa apa? Nonsenu munalembetsa? Nonsenu munalembetsa? Inu musachite chiwawa. Chipolopolo chanu chikhale voti yanu. Chipolopolo chanu chikhale chani kodi? Voti yanu. Ine nimawuza anthu, sinchita ndale za pa Facebook, nimachita ndale za pa ground. Nimabwera kwakumana ni wanthu kumudzi. Amene mmatukwana nkupanga zani, zitukwanani, tibe nanu ntchito, chifukwa tili kotsutsa boma mmatitukwana. Sikuti mudatikondapo inu ayi, sikuti tingadandaule kuti mudayamba mwatikondapo ayi. Inu kwanu ndi ukoko. Ndikakhala Baibulo amati kwake kwa njerekezi ndikuba, kupha ndi kutani kodi? Kuononga. Yohane 10 vesi ya 10. Ndipo silidzagwedera, lidzakhala nganganga kulemekeza Mulungu choyamba ndi kumkonda Chakwera chachiwiri. Olo mutukwane msatukwane, Chakwera awinabe. Mufune msafune, Dr Lazarus McCarthy Chakwera ndi president wa dziko la Malawi mpaka na 2030. Wo olo mtaphatikizana, ndipo mukaphatikizana zitiphwekera, chifukwa tidzidoda mosatani kodi? Mosavuta, mosavuta. Game ndi pa ground. Game mpachani kodi? Game mpachani kodi? Inu amene muli atsogoleri MCP, kukabwera wanthu olowa chipani cha MCP, tsekulani makomo anthu alowe. Tsekulani, osachita jealous ayi, osatatilanda mipando. Palibe akulandeni mpando. Tsekulani anthu alowe, afuna Chakwera mthandize kuti awinenso, apitirire kuno. Mulungu akudalitseni nonse. Mafumu anga, Mulungu akudalitseni. Makolo anga, Mulungu akudalitseni. Anyamata ndi asungwana, Mulungu akudalitseni. Chakwera amakukondani, Chakwera amakufunani zabwino, ndipo Chakwera apitiriza kukuyang'anirani. Ambuye akudalitseni nonse. Zikomo kwambiri. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.